สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็น presentation นะครับของ Humber College นะครับวิทยาลัยชั้นนำนะครับในย่านเมืองโทรอนโตแคนาดานะครับซึ่ง Humber เนี่ยก็จะเป็นวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญกับด้านเทคโนโลยี Business Social Innovation แล้วก็มีโปรแกรมด้านมีเดียที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็เป็นหนึ่งวิทยาลัยนะครับที่มีตัว Graduate Certificate ให้เลือกเรียนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่อาจจะสนใจไปเรียนฝั่ง Ontario แล้วก็อยู่ในย่านเมืองขนาดใหญ่ก็คือโตรอนโตเนี่ยHumber College ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังในส่วนของ Presentation จาก Humber กันเลยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Humber College เป็นวิทยาลัยของรัฐนะครับเรียนจบไปแล้วเราสามารถขอ PGWP เพื่อที่จะทำงานหลังเรียนจบได้นะครับ Okay, Karam, let's get started. Maybe at first, would you mind helping the audience know a little bit more about you? Sure. So hello everyone in Thailand. My name is Callum Sawatsky and I work at Humber College. I've been working there now for 6 years and pretty much my whole life, my whole job experience has been in education. I have studied how to teach language. I did my studies overseas, so I graduated from a university in Taiwan. And then I came back to Canada and I was a professor there. After some time working as a professor, I started to miss Asia and to miss travel, and I changed to this kind of work so I can travel. I've been fortunate enough to been to Thailand about 20 times. So I've been there many, many times, mostly for work, but a couple times for pleasure as well. I've got to see some great places. I've been to Ayutthaya and I've been to Koh Samet and Koh Samui. So lots of beautiful places and I miss Thailand very, very much. Yeah, okay. ก็คุณคาลัมนะครับจริงๆเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่วิทยาลัยมาประมาณ6 ปีแล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วก็อยู่ในวงการด้านการศึกษามาตลอดนะครับ Alright, let's get started. Sure. So I am from Humber College, and I'll tell you first a bit about the city where Humber College is located, and then tell you a bit about the school. Okay. So Humber is located in the city of Toronto, which is the largest city in Canada. It has about 3 million people, which I'm sure still compared to Bangkok is still smaller, but it is the largest city that we have in Canada. It's rated to have the second best quality of life and the safest city. It's also incredibly diverse. A lot of times you'll hear Toronto is the most diverse city in Canada. Now, statistically, Toronto is the most diverse city on the entire planet. So in Toronto, you have people from literally everywhere, from Asia, from South America, from Africa, from Europe. When you're in Toronto, you'll see people from all over the planet, and that's something we're really proud of, and we're a very welcoming city. เกี่ยวกับตัวเมืองโทรอนโตก่อนนะครับโทรอนโตเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาเนาะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาถึงแม้มันใหญ่ที่สุดเนี่ยประชากรในเมืองเองก็จะมีอยู่แค่ประมาณ3 ล้านคนนะครับแล้วก็พูดถึงความหลากหลายของคนความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นเมืองที่เราวางใจในเรื่องนี้ได้ความหลากหลายของคนเนี่ยตอนนี้อย่างที่เขาบอกก็คือเป็นเมืองที่มีความหลากหลายของผู้คนมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ความปลอดภัยก็เป็นsafety อยู่แล้วนะครับในแคนาดาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ตัววิทยาลัยก็ตั้งอยู่ในย่านเมืองโตรอนโตนะครับโอเค Okay, so this is just one of our local students, and he's talking about how he loves that there's always something to do, some event in Toronto. And that's something that really separates Toronto from the other cities in Canada. There are events or festivals almost every week. So if you're someone who wants to live in quite an exciting city, by Canadian standards, that's definitely what Toronto is. ก็อันนี้จะเป็น testimonial นะครับของนักเรียนคนที่เรียนที่ Humber นะเขาก็พูดถึงการที่เมืองโทรอนโตเนี่ยเป็นเมืองที่มีกิจกรรมเกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลาดังนั้นในการที่เราไปเรียนที่โทรอนโตเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องกังวลไปว่าไปแล้วมันจะเหงาไหมมันจะไม่มีอะไรทำเลยนะครับถ้าเราเป็นคนที่ open หน่อยแล้วกล้าออกไปทำอะไรเนี่ยก็จะมีอะไรรองรับเราอยู่เรื่อยๆครับ Okay. One of the biggest differences, obviously, if you decide to come to Toronto, will be the weather. I've been to Thailand, and in my opinion, Thailand never gets cold, even though sometimes I've been there and I see people wearing jackets. Canada definitely
you'll feel the cold. It snows in Toronto about 4 months out of the year. So you'll definitely get to experience a Canadian winter. It's not as cold as some other parts of Canada, but you'll definitely see snow in Canada. And even though we do have the cold season, we also have quite a hot summer as well. So summers can get up to 35 degrees. So the big difference is that the weather is so varied in Toronto. ถ้าเกิดเราไปที่โทรอนโตเนี่ยเรื่องสภาพอากาศก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะแตกต่างจากไทยมากๆเนาะคือมันจะมีหน้าหนาวที่อาจจะหนาวอยู่ประมาณ4 เดือนนะครับแต่ว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันก็ร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับก็เราไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องปรับตัวแน่นอนเลยก็คือสภาพอากาศครับ Okay, Humber College has been around for about 53 years, and there are 4 large public colleges in Toronto, but what has always separated Humber is that our focus has been around work and around learning focused on jobs and work. ว่าจริงๆแล้วสถานศึกษาในแคนาดาก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ Humber เนี่ยแตกต่างที่อื่นก็คือเรื่องของการที่เราโฟกัสในการที่เรียนเราจบไปทำงานได้นะครับเป็นเทรนนิ่งเพื่อการไปทำงานหลังจากจบครับ And along with that, we do have the highest employer satisfaction out of any of the Toronto schools, and we also have the highest employment within 6 months. This, of course, is not Humber's own statistic. This is a government statistic, and Humber College students who graduate usually have the highest employment rate within 6 months of any of the Toronto schools. Go ahead, yes. Oh, okay, I will do that. I will translate. ก็พูดถึงข้อมูลที่มาจากฐานข้อมูลของรัฐบาลนะครับเรื่องของอัตราความพึงพอใจหลังการเรียนจบแล้วก็พูดถึงเรื่องของการจ้างงานหลังเรียนจบเนี่ยตัว Humber เองก็อยู่เป็นลำดับที่1นะครับให้เขาอธิบายอีกในรายละเอียดอีกทีครับ Alright. Yeah. Right now, Humber is technically the largest public college in all of Canada. Right now, we have almost 34,000 students, and of those, about 6,600 are international students. We do have a few Thai students, but not very many. And we do have students from over 130 countries. And then just like I had mentioned about work before, about 80% of our programs have an internship, a work placement, or a co-op. So the vast majority of programs at Humber include a required work placement. All right. พูดถึงขนาดของวิทยาลัยเนี่ย Humber เป็นวิทยาลัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแคนาดาในตอนนี้นะครับซึ่งจำนวนนักศึกษา full time เนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 33,000 คนนะครับแล้วก็ 6,500 คนเนี่ยเป็นนักศึกษาต่างชาตินะครับจากประมาณ130ประเทศนะครับแล้วก็โปรแกรมการเรียนส่วนใหญ่ของที่ Humber เนี่ยก็จะมีการให้เราได้ไปทำงานหรือฝึกงานด้วยครับ Would you mind kind of mention a bit more about the statistic just in case some of the audience may be curious about it that the number one that we mentioned is in the GTA area would you mind? Okay, sure. Yeah. So the highest employment rate and the highest employer satisfaction is within Toronto, within the GTA. Yeah. So that's not within all of Canada, but we are the largest public college in all of Canada. ขนาดไซส์ของ Humber คือใหญ่ที่สุดในแคนาดาในปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าตัว number one นั่นคือใน GTA เนาะเป็นย่านเมืองโทรอนโตแล้วกันนะครับ Right. Okay, I've mentioned several of these things already, so I won't get too much into this slide. But one of the things it mentions is we have 3 separate campuses. So all of Humber's campuses are located in the city of Toronto. 2 of them are on the west side of the city, and one of them is right downtown. Most of the campuses have different programs. So you don't need to travel between the different campuses. You're at a single campus, but if you want to, you have access to all the other facilities at the other campuses. ตัว Humber เนี่ยจะมีแคมปัสหลักๆอยู่3ที่นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งเวสของตัวเมืองแล้วก็มีตัวแคมปัสนึงที่ดาวน์ทาวน์นะครับเวลาเราไปเรียนเนี่ยบางทีเราดูในโปรแกรมจะมีบอกว่าโปรแกรมนี้เรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับนักเรียนสามารถเลือกได้ว่าจะไปเรียนแคมปัสไหนแล้วก็สามารถเข้าถึง facility ต่างๆได้ทุกแคมปัสแล้วก็
เราเลือกเป็นแคมปัสไหนวิชาเรียนทั้งหมดของเราก็จะอยู่ที่แคมปัสนั้นโดยไม่ต้องไปเรียนที่แคมปัสอื่น Yeah. We also have 20 varsity sports teams on campus and over 50 student clubs. The sports teams we have are a very competitive level, but we also have recreational sports for students. If you are able to play on one of our competitive sports teams, there's also scholarship opportunities. And one of our students from Thailand actually was on our badminton team. And now she is actually employed by Humber. She works for Humber as our badminton coach. So we have had a student from Thailand go through, get that scholarship, and now she works for Humber as a badminton coach. Nice. มีทีมกีฬาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นกีฬาแล้วก็ถ้าอยู่ในทีมกีฬาที่ไปแข่งระดับที่สูงขึ้นไม่ได้เล่นภายในเนี่ยก็อาจจะมีทุนนักกีฬาให้นะครับแล้วก็มีชมรมนักศึกษานะครับมากกว่า50ชมรมให้เข้าร่วมได้แล้วก็มีพวก mentorship โปรแกรมมาคอยดูแลสนับสนุนนักเรียนด้วยกันเองนะครับ Sure. And then, of course, since we are a public institution, after graduation, you're eligible to receive anywhere between a 1 to 3 year post-grad work permit. And we do have staff who will assist you if you're going to apply for that, and they assist students for free. ก็ระหว่างที่เราไปเรียนอยู่ที่นู่นนะครับเป็นวิทยาลัยของรัฐเนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์ที่จะขอ PGWP หลังเรียนจบเพื่อจะทำงานหลังเรียนจบนะครับใครที่อาจจะมองหาโอกาสที่จะขอ PR หลังเรียนจบเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งก็คือเราอยู่ในแคนาดาแล้วก็ทำงานต่อหลังเรียนจบด้วย PGWP ได้ 1-3 ปีนะครับแล้วก็อาจจะสมัครขอ PR หลังจากนั้นได้แล้วก็ที่ Humber จะมีเป็น advisor หรือว่าคนที่คอยช่วยดูแลเรื่อง immigration เราอยากจะปรึกษาเรื่องยื่นขอ PGWP อะไรนะครับก็ใช้บริการตรงนี้ได้ฟรีครับ Okay. So our largest campus is our North Campus. This is located very close to the airport. So when you fly into the city of Toronto, that's where our North Campus is located. About 20,000 students are at our North Campus. If you're in a health program, an engineering program, or most of our business undergraduate programs, you will be at our North Campus. It offers a lot of the same facilities as our other campuses. So there are restaurants, there's a library, there's eating establishments, but it also offers a swimming pool and a spa. So this is the only campus that has a swimming pool and a spa, but the other campus has gyms and libraries and all of those things. North Campus เป็นแคมปัสที่ใกล้ที่สุดจากสนามบินเนาะ Business Engineering Health นะครับก็จะเรียนที่แคมปัสนี้ครับ Right. Something else the North Campus has is the Barrett Center for Technology Innovation. This is pretty much for engineering and IT students, but we partner with private companies using the most advanced equipment in this center. Mostly they're German companies, but some from other places. And then top students get to use the most advanced equipment that they'll use on the job. And it's also a chance for students to meet those companies and possibly find a job while they're studying or once they complete their program. ตัวที่ North Campus เนี่ยจะมีศูนย์ Technology Innovation นะที่เขาพาร์ทเนอร์กับพวกบริษัทเอกชนหลายๆที่นะเพื่อที่จะให้เราได้ฝึกใช้เครื่องมือในการสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆที่เป็นเครื่องมือจริงเนาะแล้วก็เราก็จะมีโอกาสได้ใช้ตรงนี้นะครับ Okay. Our second largest campus is our Lakeshore campus, which has about 11,000 students. This one is if you go straight south from the North Campus towards Lake Ontario, but of course still in the city of Toronto. This campus feels very different. It looks kind of like an old university. The buildings are over 100 years old, and it has a big open green space with apple trees. So it's a very different feeling than our very modern North Campus. You'll likely be at this campus if you're doing a bachelor degree or if you're in a postgraduate program. ใครที่ไปเรียนตัวปอตรีนะครับหรือว่า postgraduate โปรแกรมต่างๆอาจจะได้อยู่ที่แคมปัสนี้นะครับก็จะเป็นแคมปัสที่อาจจะดูเก่านิดนึงนะครับมันไม่ได้เก่าแบบว่าอะไรมันมีความโบราณแล้วกันนะอาจจะใช้คำประมาณนั้นนะก็อาจจะไม่ได้ดูโมเดิร์นมากเท่ากับอาคารเรียนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
And at the bottom here, it says this campus is easily accessible with public transportation. That's actually true for all of our campuses. So myself, I am not from Toronto. When I moved to Toronto, I sold my car. The great thing about Toronto is you really don't need to drive. Toronto is a very convenient city, by far the most convenient in Canada, and it's very easy to get to any of our campuses with public transportation. Yeah, I agree. ก็ที่แคมปัสนี้นะครับเช่นเดียวกับแคมปัสอื่นๆเราสามารถใช้รถสาธารณะได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัวแล้วที่โทรอนโตเนี่ยจะมีรถไฟฟ้านะครับรถใต้ดินนะมีรถใต้ดินนะครับแล้วก็มีรถบัสที่อาจจะกระจายตัวออกไปนะครับค่อนข้างสะดวกนะครับไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวนะครับในการเดินทาง Our newest campus is our international graduate school. This campus is located right in the core of downtown next to one of the biggest subway stations in the entire city. A lot of students would choose this campus because they want to be, I guess, in the most exciting part of Toronto, the busiest part of Toronto. And this campus is only for graduate programs. So there's some graduate programs that are offered here that are the same as programs that are offered at the North and the Lakeshore. But if students are looking for more of that kind of downtown lifestyle, that would be maybe why they would choose this campus. Another reason is we'd be only about a couple blocks away from some of the biggest companies' headquarters in North America. It's very close to our Bay Street, which is kind of like the Wall Street of Canada, and it's located very close to there. Students can also study here to get credits towards getting a master's degree afterwards if you're looking to do that. This is the campus that program only open for international students, right? Correct, yes, only for international students, but the same programs that are offered at the Lakeshore and the North. Okay. ก็อันนี้เป็นแคมปัสที่นักศึกษาต่างชาติสามารถเข้าไปเรียนได้สำหรับนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะนะครับข้อดีของมันเนี่ยก็คือใครอยากได้อยู่บรรยากาศตัวใจกลางเมืองก็อาจจะตอบโจทย์แล้วในย่านนั้นมันก็จะมีพวกบริษัทต่างๆนะครับอยู่ใกล้ๆแล้วก็มันก็จะมีคล้ายๆกับย่านที่เป็นย่านการเงินละกันครับที่เราจะได้อยู่ใกล้ชิดด้วยแล้วก็ คนที่อยากจะเรียนเก็บหน่วยกิตส่วนหนึ่งแล้วก็ไปต่อปอโทได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นที่ตอบโจทย์แคมปัสที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้แล้วก็อันนี้เพิ่งเปิดใหม่เมื่อมกราคม 2021 แล้วมันก็ยังค่อนข้างใหม่นะครับตัวแคมปัส alright Sure. And we just opened the doors for this campus this past January. It was kind of sad because of the coronavirus. We couldn't have students in person, but our hope is to have students in person for this coming January. It's a brand new, beautiful space in a beautiful new building. And we're hoping that in January, the government allows us to have classes fully in person. I actually mentioned that. Oh, good. Oh, thanks. Okay. So because I went to the slide like before you, but it's fine. Yeah. Perfect. Sure. Okay. So Humber is the largest public college in Canada. So we have a little bit of everything. So I'll go over the main areas of study, but there's a lot. So we have fashion, we have applied tech and engineering, we have health, and we have business and management. นี่เป็นสาขาการเรียนต่างๆที่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม We also have creative arts and design, emergency services, child and youth care, and community services. All right. We have skilled trades, we have music and performance, and we also have media and marketing. Humber has a little bit of everything, but within the media faculty, Humber is the largest media program in the entire country. So even if you look at big universities, Humber has the largest media program in all of Canada. จริงๆเราจะเห็นว่าที่ Humber เนี่ยมีโปรแกรมการเรียนให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่โปรแกรมการเรียนที่เกี่ยวข้องกับมีเดียหนังสือเนี่ยอันนี้เป็นโปรแกรมที่ไฮไลท์อันหนึ่งของ Humber เพราะว่าเป็นโปรแกรมการเรียนที่ค่อนข้างใหญ่มากครับน่าจะใหญ่ที่สุดในแคนาดาด้านนี้เลยครับ Yeah, right now over 30% of the people who work in media in the city of Toronto are Humber graduates. ใครที่อยู่ในย่านเมืองโทรอนโตแล้วก็ทำงานด้านสื่อนะครับกว่า 33% เนี่ยเป็นคนที่จบมาจากที่ Humber ครับ We also have information technology and computers, foundations and language, justice and law,
and also hospitality and tourism. Within hospitality and tourism, our cooking program quite stands out. Before the pandemic, there was the Culinary Olympics in Germany, and Humber actually won gold. So a lot of the Canadian schools competed and we got the top spot. So we're very proud of that. Yeah, actually, this is quite a popular program for Thai students right now. I mean, other one are also popular, but one of the inquiry we have is for culinary. Would you mind like telling us a little bit more about specialty of the culinary program at Humber? Sure. Pretty much all of the colleges in Toronto offer a culinary program. A lot of them will kind of try to focus on a specific area. Humber is a broad culinary program. So when students are in our program, they don't focus on French techniques or Italian techniques like they would at some schools. We have very much an international focus to our culinary program. Aside from that, if you compare us to some of the other culinary programs, in ours, students start cooking with a professional chef on the first week. So at a lot of the other culinary programs, you work with kind of a lab instructor for your first semester, not at Humber. At Humber, you're working with the professional chef from the very first week. So Humber's focus has always, as I mentioned before, it's about work and about kind of practicing for work. So that's what our culinary program is. Right from the start, students are cooking. อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะเผื่อใครสนใจเคอรี่นะครับก็คือจริงๆแล้วตัวเลือกเคอรี่มันมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ในโทรอนโตอาจจะมีบางคอลเลจที่หลายๆคนกำลังโฟกัสตอนนี้นะครับแต่ว่า Humber เนี่ยก็มีนักศึกษาที่จบไปและแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลการชนะในการแข่งขันเกี่ยวกับการทำอาหารเนาะแล้วก็ที่ Humber เนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสไปแบบเทคนิคของชาติใดชาติหนึ่งก็คือจะเรียนกว้างๆนะครับแล้วก็การที่เราเรียนเคอรี่ที่ Humber เนี่ยตั้งแต่เทอมแรกเลยเราได้เรียนลงมือทำจากคนที่เป็นเชฟจริงๆเนาะไม่ได้เป็นคนที่แบบดูแลแลบอะไรอย่างเงี้ยครับ And Humber's cooking program basically has two work placements. The first one is actually inside the school. We have a fine dining restaurant in our school, and the students actually make meals that it's mostly faculty and staff like myself eat. So they get their first internship there, and then they do an internship outside of campus, so in a restaurant. And right now, our employment rate for our cooking graduates is pretty much 100%. So students who come out of our culinary program are getting jobs quite easily. ก็คนที่จบจาก Humber ไปแล้วนะครับเรียน culinary ก็อัตราการจ้างงานก็สูงถึง 100% ก็คือทุกคนไปมีงานทำนะครับผม So even though we are called a college, we are a polytechnic college, which means we can offer university level bachelor's degrees. So most of our programs are 2-year diplomas, but we also now have over 30 university level bachelor degrees. These are 4-year programs that students can get. Once they finish these programs, if they want to go into a master's at a university, they can certainly do that because it's the same level as university. สำหรับใครที่สนใจเรียนป.ตรีนะครับคือจริงๆแล้วตัว Bachelor Degree เนี่ยก็มีเปิดสอนในวิทยาลัยเหมือนกันนะคือแคนาดาเนี่ยถึงแม้จะเป็นวิทยาลัยเลยเขาจะมีตัวเลือกป.ตรีเปิดสอนค่อนข้างหลากหลายหลักสูตรอย่างเช่น Humber เนี่ยก็มีหลักสูตรค่อนข้างเยอะนะครับระดับป.ตรีแล้วก็วุฒิที่ได้มาเนี่ยก็คือเป็นวุฒิที่เอาไปเรียนต่อป.โทได้เช่นเดียวกันครับ Yeah, and I won't go into all of the programs that we offer. But if you're in a business program, they all offer a guaranteed paid internship. And in the other programs, they all offer an internship, sometimes is paid or unpaid. Humber is very unique because we have a Bachelor of Music with a paid internship. I don't personally know any other Bachelor of Music in Canada that have a paid internship for music. ก็พูดถึงหลักสูตรจริงๆมันมีเยอะนะเราอาจจะไม่ลงรายละเอียดทุกหลักสูตรนะครับแต่ว่าจุดเด่นอันนึงถ้าใครสนใจ business นะครับที่ Humber เนี่ยมีการันตี paid internship ก็คือเราไปเรียนในหลักสูตรจะมีให้เราไปเก็บเงินเก็บผ่านการทำงานซึ่งจะเป็นการการันตีว่าการทำงานเนี้ยจะเป็นการทำงานที่ได้รับค่าตอบแทนนะครับแล้วก็บางหลักสูตรอาจจะมีการันตีบางหลักสูตรอาจจะไม่มีเนาะแต่ว่าอันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจเรียนดนตรีนะครับเป็นป.ตรีนะที่ Humber ก็จะมีเป็นการันตีเพศ internship ด้านดนตรีนะครับสำหรับใครที่สนใจในด้านนี้ด้วยครับซึ่งไม่ใช่ทุกที่ที่จะมีการันตีเพศ internship ด้านดนตรีครับ Okay.
We also send our students, have the option of sending students abroad as part of their program. So if you're doing a program that's 2 years in length or more, you have the option to study abroad. We send students to over 40 different countries, and Humber will pay part of the cost for students to go. So we've sent students to Austria, China, Croatia, Taiwan, Japan, India, Zambia, New Zealand, and lots more, to Finland, to France, to all over the world. So if you want to do a study abroad or a work placement abroad, we assist students with that as well. ก็สำหรับใครที่ลงเรียนหลักสูตร2 ปีหรือมากกว่าแล้วอยากมีประสบการณ์ที่แคนาดาด้วยไปประเทศอื่นด้วยนะครับก็เข้าร่วมตัวโปรแกรมที่ไปเรียนต่อต่างประเทศนอกจากที่ไปเรียนที่แคนาดาแล้วได้ด้วยครับโดยที่ส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายเนี่ยครับโดยช่วยสปอนเซอร์ครับ Okay, this slide just includes a few of our industry partners. We actually have hundreds. These are some of the large companies, like the international companies that students might know. If students are going into hospitality, we're partnered with some of the largest hotels in the world. So IHG, Hilton, Marriott, Four Seasons. If students are looking at an IT program, we are partnered with Microsoft, Xerox, and Oracle. If students are looking at international development, we're partnered with the World Bank, with the United Nations. If students are looking for a supply chain, our supply chain program was actually largely developed with partnership with Walmart. And a lot of our students, especially in our bachelor degree, end up working in Walmart's supply chain. But we have all these partnerships with large international companies and also local companies in Canada. ตัววิทยาลัยเองนะครับเนื่องจากเป็นวิทยาลัยของรัฐเนาะดังนั้นเนี่ยเขาต้องร่วมงานกับอุตสาหกรรมต่างๆในท้องถิ่นแล้วก็ระดับประเทศอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ว่าจะมีโปรแกรมการเรียนอะไรเนี่ยเขาก็จะมีพาร์ทเนอร์ชิพกับตัวอุตสาหกรรมนั้นๆวิสเนสในอุตสาหกรรมนั้นๆที่จะมาช่วยเรื่องของออกแบบหลักสูตรเรื่องของการ provide internship opportunity หรือว่า co opportunity ให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็จะมีอยู่หลากหลายสาขาหลากหลายวงการนะครับให้เราเข้าร่วมได้Okay, I am required to show a slide kind of advising students when they should apply, but you can kind of ignore this. You need to apply for Humber as early as possible. Humber works on a seat system, not a deadline system, which means once we get enough applications, we will close a program for applications. We are opening our applications for September 2022 in 3 days. And some programs will fill up within the first week. Most of those are health programs. So health programs like nursing usually will be full in 1 day. So it's very important to apply to Humber as early as possible. By December, over half of our programs are full. So it is important if you want to apply to Humber to apply early. If you're currently in high school, if you're in grade 12, you can apply to a Humber undergraduate program as long as you have your first semester grades and proof of English. If you're in university and you want to apply to a postgrad program, you can apply as long as you're in your final semester. And we will first give a conditional offer, and then once you have your final transcripts, we will provide a full offer. ตัวโปรแกรมการเรียนที่เปิดสอนต่างๆเขาจะมีการเปิดรับนักศึกษาต่างชาตินะครับแล้วก็จะเป็นระบบคล้ายๆกับ first qualify first serve นะคือใครสมัครไปเรียนก่อนคุณสมบัติถึงเกณฑ์ก็จะมีสิทธิ์เข้าเรียนก่อนนะครับแล้วก็บางโปรแกรมเนี่ยโดยเฉพาะด้าน health เนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างเร็วมากบางโปรแกรมก็คือ 1-2 วันจะเปิดก็เต็มแล้วนะครับโปรแกรมการเรียนที่จะเปิดเทอม fall เทอมกันยายนเนี่ยสัปดาห์หน้านี้ก็จะเปิดแล้วก็บางโปรแกรมหลายๆโปรแกรมก็จะเต็มสักภายในสิ้นปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันมีเดดไลน์อยู่นะว่าให้สมัครภายในเมื่อไหร่แต่เอาตามความเป็นจริงแล้วนะครับเขาแนะนำให้สมัคร as early as possible คือเร็วที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะติด wait list หรือต้องเลื่อนเทอมเรียนออกไปนะครับผมแล้วก็ใครที่เรียนอยู่ระดับม.6 นะครับก็คือสามารถยื่นสมัครได้เลยเมื่อเรามีผลการเรียนเทอมแรกออกแล้วนะครับถ้าจะเข้าเรียนพวก diploma หรือ bachelor degree เนาะหรือใครเรียนมหาลัยอยู่แล้วก็จะต่อพวก post degree ต่างๆเนี่ยได้ผลการเรียนเทอมแรกก็ใช้ส่วนนั้นยื่นก่อนได้นะครับเขาจะให้มาเป็น conditional admission ก็คือตอบรับอย่างมีเงื่อนไขเนาะแล้วเมื่อเราจบม.6 หรือปี 4 เนี่ยถ้าเรา meet requirement ที่เขากำหนดมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะให้ตัว
letter of acceptance แบบไม่มี condition ให้ไม่มีติดเงื่อนไขใดๆให้อีกทีหนึ่งนะครับ The costs to study at Humber are listed here. If you are starting with an English language program because you don't have your English test or your level of your English test isn't quite high enough, the cost of the program is about $3,330 for one level of study. If you're applying for a diploma or an advanced diploma, these are 2 or 3-year programs or a 1-year undergraduate certificate. The cost is anywhere between $16,000 to $21,000. If you're looking at a bachelor degree, it's anywhere between $19,000 to $21,000. And if you're looking at a postgraduate program, it's anywhere from $17,500 to $21,000. And that's the cost per year, including all school fees. So that includes your health insurance, that includes also campus-related fees. สำหรับค่าเล่าเรียนของที่ Humber นะครับตัว EAP เนี่ยเป็นโปรแกรมการเรียนภาษาอังกฤษนะครับใครที่สมัครไปเรียนโปรแกรมที่ Humber แล้วเอาใหม่ดีครับใครที่จะสมัครไปเรียนที่ Humber นะครับแต่ผลสอบภาษาไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยสามารถไปเรียนภาษากับ Humber ก่อนได้นะครับแล้วก็ค่าเล่าเรียนต่อ1 level คือ8 สัปดาห์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าเหรียญเนาะ Diploma Advanced Diploma Certificate นะครับก็คือเป็นหลักสูตรระดับป.ตรีต่ำกว่าป.ตรีนะครับก็คือDiploma เรียนประมาณ2 ปี Advanced Diploma เรียน3นะครับ Certificate อาจจะเรียน1เนาะอันนี้ก็จะมีค่าเล่าเรียนต่อปีอยู่ตามช่องที่2แถวที่2นะครับส่วนแถวที่3นะครับ Degree ก็คือป.ตรีนั่นเองนะครับค่าเล่าเรียนต่อปีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่เราเห็นกันนะครับแล้วก็ Post Graduate ก็คือจบป.ตรีแล้วจะเข้าเรียนนะครับมีแบบหลักสูตร1 หรือ 2 ปีให้เลือกนะครับแล้วค่าเล่าเรียนต่อปีก็จะเป็นตามแถวที่4นะครับตรงนี้ก็จะรวมค่าประกันสุขภาพแล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่นๆแล้วนะครับของ Humber เป็นวิทยาของรัฐนะครับแต่ค่าเราเรียนเป็นรายเทอมได้ครับ Okay, our admission requirements are pretty much the same as other colleges and universities. So most students are doing IELTS, so the requirement is 6.0 for diplomas, 6.5 for degrees, and 6.5 for graduate programs. We also take a lot of other English exams like PTE or TOEFL, and right now we're accepting Duolingo, which is an online test that you can get done. The result is much faster, and of course the test is much cheaper than doing other ones. We are accepting this until September of next year, and then after that we might stop accepting that depending on the pandemic. But it could be a good thing to do if it's hard to get an IELTS test right now because of the coronavirus. Aside from that, we also need to see your transcripts from grade 12. And if you've done any university or college, we need to see that as well. Humber does not require interviews for most programs or portfolios for most programs. But there are a few programs that have special requirements. Some programs that are more art focused or programs like photography, we do need to see a portfolio, or music, we need to see your performance. And then there's a few programs where we need to see a resume or a statement of interest. อันนี้นะครับเวลาเราดูตัว admission requirement แบ่งเป็น3 คอลัมน์ด้านขวามือครับ Undergrad Diploma Certificate คือเรียกง่ายๆว่าป.ตรีหรือต่ำกว่าป.ตรีนะครับจะเห็นว่าอันนึงที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือตัวอันที่จะแตกต่างจากเพื่อนก็คือพวกระดับภาษาเนี่ยก็อาจจะใช้ต่ำกว่าตัวป.ตรีหรือ Graduate Certificate นะครับป.ตรีก็คือช่องที่2นะครับ Honors Bachelor Degree นะครับ requirement ก็จะเห็นตามนี้เนาะ Graduate Certificate ก็จะเป็นช่องขวามือสุดนะครับเวลาสมัครเรียนจะต้องเตรียมตัวtranscript นะครับแล้วก็ใบรับรองจบม.ปลายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเรียน Graduate Certificate นะครับก็ต้องจบป.ตรีแล้วนะครับดังนั้นต้องมีเอกสารในส่วนของการจบป.ตรีแล้วก็ผลการเรียนป.ตรีด้วยนะครับผมในตารางนี้นะครับปัจจุบันยังไม่มีผล Duolingo ที่ปรากฏอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าวิทยาลัยเนี่ยรับอยู่ชั่วคราวนะครับจนถึง Fall 2022 ก็คือใครสมัครไปเริ่มเรียนภายในกันยาปีหน้านะครับก็ยังใช้ผล Duolingo ได้อยู่นะครับแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับอาจจะต้องดูสถานการณ์โควิดต่อไปครับ Alright. Okay. The cost to study, live, eat, and have transport in Toronto, if you're studying at Humber College, is anywhere between $30,000 and $35,000 per year. The biggest thing that affects how much money you spend will be where you live. So Humber does have a dormitory on campus, which I'll talk about in a bit.
But if you live right downtown, it's generally more expensive than if you live closer to the west, north, or east side of Toronto. So right downtown definitely will be more expensive. You can save a lot of money by cooking yourself. Something I really love in Thailand is you can go on the street and there's wonderful food and it's quite affordable. That's not the case in Canada. In Canada, if you're eating at a restaurant, the prices are generally quite high. So if you can cook for yourself, you'll save a lot of money. สำหรับการประมาณการค่าใช้จ่ายตอนปีการศึกษานะครับรวมค่าเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าที่พักโดยประมาณนะครับถ้าคำนวณจากการที่พักกับโฮสต์แล้วก็มีอาหารให้เนาะหรือว่าถ้าเป็นการพักกับ Resident ก็คือหอพักเนี่ยตามตารางที่เราไล่ดูลงมาได้เลยเนาะรวมค่าเดินทางรวมค่าใช้จ่ายส่วนตัวอื่นแล้วนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ถึง 35,000 แคนาเดียนดอลลาร์ต่อ1ปีนะครับอันนี้อาจจะขึ้นแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับหลักๆก็คือเรื่องของที่พักว่าเราพักตรงไหนพักในตัวเมืองค่าของชีพก็สูงค่าที่พักก็สูงหน่อยถ้าอยากประหยัดหน่อยก็ออกไปอยู่ย่านชานเมืองนะครับแล้วก็อีกอย่างคือพวกอาหารการกินนะครับเราทำอาหารเองไหมหรือทานข้างนอกตลอดเวลาตรงนี้ก็จะมีผลกับบัดเจ็ตที่เราต้องใช้หรือเตรียมต่อ1ปีการศึกษาครับWe do offer two different types of scholarships. If you're entering a graduate program or a diploma or advanced diploma, we do offer $2,000 scholarships to 20 different students per semester, which being that we're a very large school means they're pretty tough to get these scholarships. But to apply for them, you need to write a one-page personal statement. You need 2 letters of recommendation and to have quite high grades. And even though it's difficult, we have had Thai students get these scholarships before, so it is certainly possible. อันนี้จะเป็นทุน Enhanced Scholarship ก็คือเวลาสมัครเรียนถ้าเราอยากได้ทุนส่วนนี้เนี่ยซึ่งลิมิตอยู่แค่20 คน20 ผู้สมัครที่จะได้นะครับก็จะต้องเขียนเอเซนะครับประมาณ1 หน้ากระดาษนะครับแล้วก็วิทยาลัยก็จะพิจารณานะครับว่าจะให้เราหรือเปล่าครับ Okay, a scholarship that's much easier to get is if you're coming for our 4-year bachelor degrees. These scholarships are automatic. Students from Thailand don't need to do anything to get these. Basically, we're just looking at your grade 12 grades from Thailand, and if they're the equivalent of anywhere from 75% to 100%, you're guaranteed a scholarship. And then you can get this money, this scholarship renewed every year, as long as your grades at Humber stay strong. ก็อันที่จะได้อัตโนมัตินะครับก็คือคนที่ไปเรียนป.ตรีนะครับที่ Humber เนี่ยถ้ามี GPA ที่อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ถึงเกณฑ์ของ Humber ครับเขาก็จะมีทุนให้เราอัตโนมัตินะครับแต่อันนี้สำหรับการไปเรียนหลักสูตรป.ตรีเท่านั้นนะครับ Okay. I mentioned before we have a dormitory. Of course, if you want to stay in our dormitory, we will assist you with that. But if students want to live off campus, we do not provide assistance for off-campus accommodation. But this is an image of one of our on-campus dormitory spaces. So you can see this is an individual bedroom. It's quite spacious. You have a big window. It's a very nice dormitory, but it does have limited space. So not everyone who wants to stay in the dormitory will be able to get a room because we don't have enough space for that. ตัว Humber นะครับจะมีหอพักของวิทยาลัยนะครับซึ่งหอพักเนี่ยก็จะมีจำนวนค่อนข้างจำกัดนะครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนที่สมัครจะได้อยู่ในหอพักนะครับแล้วก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าเราต้องอยู่หอของวิทยาลัยนะครับใครที่อยากไปหาหอพักข้างนอกเองก็สามารถหาได้นะครับแล้วก็อยากหาโฮสต์เองนะครับก็หาได้แต่ว่าเป็นเซอร์วิสข้างนอกที่ต้องใช้บริการเองไม่ได้จัดการโดย Humber เลยครับ Okay, we have 2 different styles of dormitory room. This is the smaller, more affordable one. So in this one, you don't have an individual bathroom. There is a group bathroom on your floor where there are shower stalls and toilets, but you have your own individual bedroom in this type of accommodation. หอพักแบบแรกนะครับก็คือจะมีห้องนอนส่วนตัวนะครับแต่ตัวห้องน้ำนั้นคือใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ Our other type of dormitory accommodation is a bit more like an apartment. So there are 2 bedrooms in one unit, but there are separate rooms. And then 2 students will share a small kitchen and a bathroom and a dining area. ครับอันนี้ก็จะเป็นหอพักอีกแบบหนึ่งนะครับที่นักศึกษา2 คนจะอยู่ด้วยกันแล้วก็2 คนจะแชร์1 ห้องน้ำกับ1 ห้องทานอาหารแล้วกัน
These are the costs for the different types of dormitory. So basically, including food, it costs anywhere between 9,000 and 12,000 per year. It can actually be more affordable to live off campus. So this is something I found is very different than the dormitories I've been to in Asia. So in Canada, it's actually usually more expensive to live in the dormitory. We have these different meal plans, and I always tell international students to do the regular meal plan. The reason for this is that even though the food is great, eventually you'll get tired of it and you'll want to cook for yourself. The dormitory does have a large shared kitchen space, so you can actually cook for yourself in that space as well. So never get the biggest meal plan. You don't need to do that. Get a regular meal plan and spend some time cooking for yourself. Mm-hmm. Would you mind clarifying again if this is per term or per academic year? This is per academic year. Okay. ก็สำหรับใครที่ต้องการอยู่หอพักนะครับจะเห็นว่าค่าที่พักนะครับสำหรับตัวต่างๆก็จะอยู่ในเลนจ์ประมาณนะครับซึ่งมันจะมีตัวที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือตัว meal plan นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นจากการใช้ส่วนของ regular plan ไปก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อ medium หรือ large นะครับแล้วก็เราอาจจะทำทานเองบ้างนะครับลองดูก่อนมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็นี่เป็นค่าใช้จ่ายต่อ1 ปีการศึกษาครับOkay, I'll just end on this map of Toronto. So this is actually only half of the city. Toronto is twice as big as this map shows, but it shows the west side in the center because that's where our campuses are located. So you can see right at the top of the map is the North Campus located next to the airport. If you go straight south, you get to the Lakeshore Campus. And then our downtown international graduate school, you can see is around all those red squares because all those red squares are the biggest attractions in Toronto. So for students who want to be right downtown, that's where that campus is located. And all of it is located within public transportation, the network of public transportation. So nothing is outside of that. ตัวแคมปัสทั้ง3ของ Humber นะครับก็จะมีตามจุดสีแดงที่เราเห็นนะครับด้านบนสุดใกล้สนามเหนือของสนามบินขึ้นไปนะ Toronto Pearson International Airport จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ North Campus ก็อยู่ทางตอนเหนือแล้วก็ลงมาทางตอนล่างนะครับก็จะเป็น Lakeshore Campus นะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับจะเป็น Graduate School ก็คือตัว Campus ของที่เปิดสอนนักศึกษาต่างชาตินั้นอยู่ในย่านดาวน์ทาวน์นะครับเราจะเห็นว่าทางด้านล่างของตัว Graduate School สีแดงในย่านดาวน์ทาวน์ก็จะเป็นป้ายแดงๆต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือตัวสถานที่ที่เป็น tourist attraction หรือว่าสถานที่ที่มีชื่อเสียงในโตรอนโตนะครับทั้ง3แคมปัสนะครับก็เป็นแคมปัสที่มีเน็ตเวิร์กของ transportation ก็คือมีรถขนส่งสาธารณะนะครับที่เข้าถึงได้ตลอดทั้ง3แคมปัสนะครับ Okay, and I will end there and happy to answer any questions that you guys have. Yeah, thank you, Colin. So trying to check the list that people who register for the event has asked, and we addressed some of them already, but I think this might be helpful for a number of the audience. So can you tell the audience a little bit more about their opportunity to do 1-year graduate certificate program plus another 1-year graduate certificate program? How would it work at Humber? Sure. So a lot of students, international students, are trying to do 2 different 1-year graduate programs because if you study for 2 years, you're eligible for a 3-year postgrad work permit. So it's very common. So for Humber, students would apply for a single 1-year postgraduate, and after they've been in that program for 2 or 3 months, then they would come to our office, or else they could just apply again on their own. Either is fine. For a second program, and then they would get guaranteed entry into that program unless they're doing bad in their current program. So otherwise, they would be able to just get into that next program. They wouldn't need a new English exam, even if their English exam is expired. Mm-hmm. That makes sense. Can you tell us insight from your point of view and experience that you have had with international students? Do they have enough time to maybe apply for their PR if they have only 1 year PGWP? Sure. So if students only have 1 year of study, they can certainly apply for a postgraduate work permit, but they usually only get 1 year.
because generally the rule is, and Canada doesn't have very clear rules, but usually it's if you study for 1 year, you get 1 year. So a lot of students feel like this isn't enough time either to stay in Canada, or if they're hoping eventually to get permanent residence in Canada, they think the 1 year is generally not enough to meet the requirements to stay. So for students who are hoping to stay in Canada long term or to get permanent residence, usually they want to study for 2 years. Yeah, because PGWP can only be applied once, right? And it makes more sense to maybe try to get 3. Okay. And also some students want to know about support that the college provide for helping them to get jobs after they graduate. Sure. So actually, as I mentioned, Humber has the highest employment rate of any Toronto college. And for getting a job, we have a wonderful career center. It is a free service. We have connections to companies outside of Humber. They organize job fairs as well. They do mock interviews. They help students with their resume. So we help students at every level of the way in terms of employment. And we think that's a lot of the reason why we've had the highest employment rate. Aside from this, since so many programs have an internship or a co-op, some of those students are able to kind of hold on to that job, right? They do their internship and sometimes the company will hire them after they complete it. Yeah. So we know when the fall application will be beginnings. How about Jan intake? When is it going to begin? Sure. So we will likely open January intake at the end of April. So that's still quite a ways away. Humber never sets those dates really early. And this is something that you definitely know because we didn't know our opening date for September until recently, but it should be around the end of April. All right. Thank you. หากเห็นว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอมีประโยชน์และคุณชอบมันอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับหากใครติดตามและต้องการรับข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศการพัฒนาทักษะภาษาในต่างประเทศอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ลงใน YouTube Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ